Paarnakkigutaarnallu nunaqarfinni marlunni Alluitsupaani Narsarmiinilu Pilersuisup pisiniarfiinut tuniniarneqarsinnaalerput. Tamannalu nuniattartunit atorluarniarneqarpoq. Paarnakkigutaarnallu Narsami Neqi A/S-imi marmeladeliarineqarnissaat pilersaarutaavoq. Aarulinnginnerani katersuipallartariaqarpugut. Nunatta uranitalinnik aamma aatsitassarsiulernissaa sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianit kissaatigineqarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tasiilami imigassartorsimalluni nakuusernerit eqqissiviilliornerillu illoqarfimmi napparsimmaveqarfimmut artukkiimmata imigassamik nioqquteqarneq tallimanngormat matuneqarpoq. Tasiilami pisorpassuaqarnerata kingorna kommunip kisimiilluni suliassaq kivissinnaanngikkaa Tasiilami immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Innuttaasulli nammineq kajumissutsiminnik ikiukkusuttut imaaginnavissimasut taassuma oqaatigaa. Tasiilami innuttaasunut ullut kingulliit artornarsimaqisut tallimanngormallu imigassamik matusigallarneq oqiliallaammisitsisimasuttut ippoq. Jeg vil sige, at der er faldet en ro over byen. Illoqarfimmi pissutsit eqqissiallassimasut inuillu tuallassimasut oqaatigisinnaavara. Taamatullu sulisugut aamma ipput. Tasiilami innuttaasunik qamani ippassaq sapaammi ataatsimiititsisoqarmat illoqarfimmi qaammatip nikinnerani alianartut pisut sammineqartunut ilaapput. Det, som vi har meget fokus på nu, det er, hvor Maannakkut ukkatarilluinnagarput tassaavoq inuiaqatigiittut pilertortumik ajornartorsiorujussualeqqissanngikkutta qanoq iliorluta illoqarfittut ataatsimoorluta tamanna aaqqiivigalugu isumagisinnaavarput. Illoqarfimmut aningaasanik isaasoqartillugu pinasuartumik ajornartorsiortuartassanngikkutta qanoq iliorluta pinaveersaartitsilluta paaqatigiissinnaavugut. Kommunimmi suliassaq kisimiilluni kivissinnaanagu innuttaasunut suleqatiserinnittumik assammik isaasivoq. Isaasinerlu innuttaasunit tigulluarneqarpoq. Flere logger på. Innuttaasut ikioqatigiinnissamut peqataaniarlutik nalunaarput. Taamatullu suleqatigiissitaliorpugut ataasinngorpat naapissalluta. Ataatsimoorlutalu aqqutaasinnaasumik ujartuissaagut. Tassami kommuni, politiit napparsimmaveqarfilluunniit kisimiillutik aaqqiisinnaanngimmata. Innuttaasut kiisalu peqatigiiffiit nammineq kajumissutsiminnik suleqataarusuttut pisariaqartippagut, tamannalu soqutigineqarpoq. Tasiilap avataaniit katsorsaajartortartut, tassa rejseholdit marlukkaartut, Tasiilamukartarnerat ulloq manna tikillugu ingerlanneqarpoq. Illoqarfimmi najugalimmik oqaloqatiginnittartumik peqalernissaq innuttaasunit ujartorneqartoq Hjørdis Wibergip aamma eqqaavaa. Siunnersuut politikerinut anngunneqarluni taperserneqartoq Hjørdis Wiberg nassuiaavoq. Som det er i dag, så skal man altså vente lidt. Illoqarfimmi orninnariamik peqanngimmat innuttaasut ullumikkut utaqqeqqaartariaqartarput. Innuttaasullu ilai tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisanngillat. Artornartumilli nalaataqarnermi siunnersorneqarnissaq oqaloqateqarnissarlu pisariaqartittarlugu. Tasiilami qaammatip nikinnerani alianartut pisut septembarip 17-ianni imigassat ammaqqippata uteqqiannginnissaat anguniarlugu innuttaasut sapaatiummat ataatsimiinnerminni eqqartugaannut aamma ilaavoq. Vi har besluttet, at det udgangspunkt, vi tager, Tassa pissutsit piviusut aallaavigalugit sumiiffitsinni iliuuseqarniarluta aalajangerpugut. Tasiilami imigassat aalakoornartullit tuniniaqqusaajunnaarallarnerat eqqissisimaarnerulersitsisoq Kalaallit Nunaanni politiini pigaartut pisortaat oqarpoq. Sapaatillu akunnerata naanera eqqissisimanerusimasoq Tasiilami innuttaasut maluginiarpaat. Tasiilami nunaqarfiinilu aalakoornartortalinnik imigassaarniarneq tallimanngormat Sapaatip akunnerini marlunni matugallarneqarput. Sapaatillu akunnerata naanerani eqqissisimasoqarnerusoq Tasiilami innuttaasup Aaron Christiansenip maluginiarpaa. Aqqissimaarnarpoq, ilaala amakkani nipaatisut pivaat soorlu Facebookimi takussaalu, nipaaraaittoqarput. Aqqissimaaraittugut. Tasiilami qaammatip naanerani akissarsiffimmi aammalu akileraarutinut akiliuallaarsimanermi utertoortoqarnerani aalakkuttoqarsimaqaaq. Piffissamimi sivikitsumi imminut toquttut marluk, imminut toqunnissamik siorasaarinerit sisamat, pinngitsaaliineq ataaseq, persuttaanerit arfinillit toqqissiviilliortitsinerillu 15-it pisimapput. Pissutsillu ilungersunartut innuttaasutut iliuuseqarfiginiarlugit Aaron Christiansen tallimanngormat illoqarfiup qeqqani aaqqissuussivoq. Tassani imminut pareqatigiinnissamik neriorsoqatigiinnermik naneruummik ikitseqatigiilluni illoqarfiup qeqqani katerisimaartitsilluni. Tamannalu qaammatip naalernerani akissarsiffinngulernerani pisassasoq aaqqissuisoq oqarpoq. Qaammammuusileqartugu, qaammammuusikkutsa aqagunikkaa, aamma aaqqissuilatsigu, akkersaalatsigu immimitsinni pareqatigiinnissamut neriorsoqatigiinnissamut illoqarfiup qeqqani. Tamannalumi aaqqissuussaq nunaqqataasunik tigulluarneqarpoq. Toqqissiatannarpoq soorunami, takusinnaarakku takkut, neriorsoqatigiinnermut iperalaalu pareqatigiinnissamut. Imattuarnarpoq siunissami taanna alernissaani. Ajornartorsiutit iliuuseqarfiginiarlugit Tasiilami suliffissanik pilersitsiortortoqartariaqartoq Aaron Christiansen isumaqarpoq. Taassumalu malitsigisaanik sunngiffimmi sammineqarsinnaasunik soqutiginartunik aamma pilersitsinikkut pinaveersaartitsineq anguneqarsinnaasoraa. Uffa fabrikkimi pilersitsisoqartariaqarput taava taassuma kingorna, sulassat pinngortinneqarsinnaapput soorlu, puumittarfiit, svømmehal, isiginnaariartarfiit, biograftarfiit, taakku pilersinneqarsinnaagaluarput. Kommunerujussuanngortitsinerummi kinguneratigut Tasiilap illoqarfittut ineriartornera unikaallassimasoq innuttaasut maluginiarpaat. Kommuniata nammineq sumut, ertakkaarujussuarlugu ineriartorneq Tasiilap ineriartorneq ertakkaarujussuaq kisianni kommunerujussuanngortali, ukiorpassuagaanni uninngalissut ertaqqartissut inissisimavugut. Taamaammat Tunu immikkut kommuninngornissaa innuttaasumit kissaatigineqarpoq. Kommuninngornissaa kissaatigineqarpoq. Nuna tamakkerlugu arnanut angutinullu qanigisaminnut nakuusernermik kamaqqajaanermillu ajornartorsiuteqartunut akeqanngitsumik oqaloqatiginninnissamut neqeroorut Alliaq septembarip aallaqqaataaniit atuutilersumik ullut tamaasa 34 50 40 sianerfigineqarsinnaanngortoq Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Ammasarfiit aamma sivitsorneqarput, tassalu sapaatit akunnera naallugu ullut tamaasa ammasartussanngorlugu. Alliamut ataasinngornermiit sisamanngornermut ullaakkut qulingiluaniit unnukkut qulit tungaanut sianertoqarsinnaavoq, tallimanngornermilu ullaakkut qulingiluaniit ullaassakkut sisamat tungaanut, arfininngornermilu ualikkut sisamaniit ullaassakkut sisamat tungaanut, sapaammilu ualikkut sisamaniit unnukkut qulit tungaanut sianertoqarsinnaavoq. Nunatsinni tunillatsissimasunik ullup ataatsip kingulliup ingerlanerani nutaanik paasisaqartoqanngitsoq nunatsinni nakorsaaneqarfik paasissutissiivoq. Sisimiuni tunillatsissimasut nutaat arfinillit sapaatip akunnerata naanerani paasineqarput. Nunatsinni tunillatsissimasut katillugit maanna 44-upput. Avannaata Kommuniani tunillatsissimasoq ataaseq, Kommune Qeqertalimmi pingasut, Qeqqata Kommuniani 35, Kommuneqarfik Sermersuumi tallimat, Kommune Kujallermilu tunillatsissimasoqarani. Naalakkersuisut nunatta ammariartuaarnissaanut pilersaarut tallimanngormat saqqummiuppaat. Pilersaarummi tassani Upernavimmi Aasiannilu malittarisassat sukannersut atorunnaarsinneqarput. Maannalu Sisimiut nunatsinni sumiiffinni kisiartaalluni corona pillugu sukannersunik malittarisassaqarfiulluni. Malittarisassat taakku oktoberip 31-ata tungaanut atuutissapput. Sisamanngormat ilanngutassiatsinnut naqqiuteqalaassaagut. Kangaatsiami atuarfittaarnissaq pillugu ilanngutassiatsinni oqarpugut atuartitsissutit soorlu pinngortitalerineq fysikkilu ukiuni arlalinni ilinniartitsissutigineqarsimanngitsut atuarfittaaq atulerpat periarfissaalissasut. Atuartitsissutit pineqartut atuartitsissutigineqartarput. Atuarfittaarli atulerpat init atuartitsiviusinnaasut ilappata atuartitsinermi periarfissagissaarnerulertoqassaaq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen Ilulissani kattuffiup ataatsimeersuarnerani unammillerneqarnani tallimanngormat qinigaavoq. Nunattalu uranitalinnik aamma aatsitassarsiulernissaa SIK-mit kissaatigineqartoq ataatsimeersuartoqarnerani naqissuserneqarpoq. Jess G. Berthelsen SIK-mi ukiut 30 sinnerlugit siulittaasoreerpoq. Ukiunilu sisamani tulliuttuni sulisartut kattuffiat siulersoqqittussanngorpaa. Tassa soorunami nuannerpoq, aamma tuppallernarpoq, taamatut ukiuni sisamani ingerlaqqinnissannut ataatsimeersuartut aalajangermata. Siulittaasunngoqqittup kuannersuarni aatsitassarsiortoqartariaqarsoraa. SIK-mi ilaasortat uranitalinnik aatsitassarsiorusuttut siulittaasunngoqqittup ilanngullugu oqaatigaa. Tassa ataatsimeersuartut isummerput aatsitassarsiorneq ingerlanneqarsinnaasariaqarpoq uranitaqarpata, uranitaqanngippataluunniit. Tassalu ilaatigut tassani kuannersuit aamma ilaapput. Aalisakkat kisimik isumalluutaavallaartut SIK-mi siulittaasutut ingerlaqqittoq isumaqarpoq. Aalisarneq ajutuuallappat nunatta aningaasaqarnera puulukissasoq taanna isumaqarpoq. Taamaattumik puulukertoqassanngippat aatsitassarsiortoqartariaqarsoraa. Aatsitassarsiorneq maani nunatsinni aallarteqqittariaqarpoq. Aalisakkat kisiisa isumalluutigisinnaanngilagut. Aalisakkat ajutumiiallappata taava tamatta puulukertussaavugut. Maannakkummi taanna kisiat inuussutissarsiutigaarput. Taamaattumik inuussutissarsiutini nutaanik aallartitsisoqarnissaa pingaartorujussuartut isigaarput. Nunatsinni uranitalinnik uranitaqanngitsunilluunniit aatsitassarsiortoqassappat suliffissanik pilersitsisinnaasoq siulittaasoq oqarpoq. Maannakkut tassa saaminissaq qaqqutigoortut taakkuupput annertujartuinnartumik nunarsuarmi atorneqalersut soorlu assersuutigalugu mobilinut, biilinut, aammalu anorisaatinut, annertuumik fjernsynini taakkuupput atorneqartut. Taava sooq uagut maani nunatsinni suliarisinnaassanngilagut mingutsitsinnginnerusumik. Taavalu Afghanistanimi pisut maanna nutaarsiassiissutigissavagut. Talibanit Afghanistani tamakkerlugu suli tiguarniarsaraat. Panjshirillu qoorua Talibanit nakkutigilersimagaat Talibanit oqaaseqartittagatta tamanna oqaatigivaa. Oqaaseqartittakkap Zabihullah Mujahidip nutaarsiassaq Twitterikkut saqqummiuppaa. Nunap ilaa Panjshir akeqqat tigummisaasa kingullersaraat maannali tiguarparput, Talibanit ilaatigut taama allapput. Panjshirimi innuttaasut Talibaninut illuatungiliisimanertik pillugu assigiinngisitsoqarnavianngitsoq Talibanit oqaaseqartitaata oqaatigivaa. Afghanistanimi illuatungiliuttut Talibaninut piffissami kingullermi akiuussimapput sulilu akiuunniarlutik. Panjshirip qoorua taanna 150.000 200.000-illu akornanni inoqartoq ilimagineqarpoq. Nunallu immikkoortuisa akornanni Talibaninut illuatungiliuttuni kingullersaalluni. Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kabulimi arnat arfininngormat akerliussutsimik takutitusut ukunani assini takusinnaavasi. Arnat suliffeqarsinnaataanissamut pisinnaatitaaffeqarnissaat aamma arnat Afghanistanimi naalakkersuisunngortussani peqataatitaqarnissaat taakkua piumasaqaat. Arnat oqaasissaqartitaanngitsut sinnerlugit uanga oqaaseqassaanga. Anivunga Talibanit oqaloqatiginiarlugit. Arnat suliartorsimanngitsut atuariarsimanngitsullu ikiorniarlugit. Taakkua sinnerlugit oqaaseqarniarpunga. Talibanit silaannarmut eqqarmata akerliussutsimik takutitsineq unitsinneqarpoq. Akerliussutsimillu takutitsisut Talibaniniit nakkuusarfigineqarsimasut DR.dk nittartakkamini taama allaaserisoqarpoq. Akerliussutsimik takutitsisut aqunneqarsinnaanngitsutut pissusilersorsimasut Talibanit tunngavilersuisimapput. Afghanistanip arnartaat arnatut allatulli pisinnaatitaaffeqarnissarput piumasaraarput. Afghanistanimiut arnartaat arnatut allatulli naleqartigipput. Sooruna pisinnaatitaaffeqartinneqanngitsugut kiffaanngissuseqartariaqarpugut pisinnaatitaaffeqartariaqarpugullu. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Ukiaq manna Kujataani kigutaarnarpassuaqarpoq. Paarnat ukiut siuliinut sanilliullugit amerlasoorsuunatik. Paarnat kigutaarnallu nunaqarfinni marlunni Alluitsupaani Narsarmiinilu Pilersuisup pisiniarfiinut tuniniarneqarsinnaalerput. Tamannalu nuniattartunit atorluarniarneqarpoq. Paarnat kigutaarnallu Narsami Neqi A/S-imi marmeladeliarineqassapput. Kujataani nunaqarfinni marlunni Narsarmiini Alluitsupaanilu paarnat kigutaarnallu Pilersuisup pisiniarfiinut tuniniarneqarsinnaalernerat Narsarmiini nuniattartut ilaannut nuannaajallatsitsivoq. Soorlu kiamm iluatsitsivugut tassani qujanaqaaq. Uani Qaqortumi katersuup eqqaanisulli ukioq manna kigutaarnaqarluarnera paarnaqarpiannginneralu Narsarmiit eqqaalaannguani nuniattartup maluginiarnerarpaa. Paarnaqalaarpoq kisianni kigutaarnaqarnikuluugami assut kigutaarnaqaqaaq ulikkavippoq. Paama akuttunersiornagi paamaqarnikkaagatta. Kujataani inuussutissarsiornikkut ineriartortitsivik siunnersuisarfillu Innovation South Greenland nunaqarfinni atorneqartussanik Namminersorlutik Oqartussanit 1,1 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarmat aningaasaliissutit ilaat 200.000 koruunit atorlugit Narsarmiini Alluitsupaanilu Pilersuisup pisiniarfiinut paarnanik kigutaarnanillu tuniniaasinnaaneq piviusunngorsinnaanngorsimavoq. Neqi A/S tusarniaaffigisimagatsigit taamatut aaqqissuigittut taqqanisimaqarnersut. Paaseriataarsimavarput Neqi A/S tassa siunertarigaa aamma imminnaq siunertarileriarsimagaa ukiaq manna mamalaagilalerniarlutik. Paama kigutaarnallu atorlugit. Taamaasillutik naaperiataaratta sulinimmik tassunga. Neqi A/S-ip saniatigut Pilersuisoq Innovation South Greenlandimiit aamma suleqatigineqarpoq. Pilersuisoq suleqataasimanngitsuuppat piviusunngortinniarnissaa ajornakusoorsimassagaluarpoq. Taakkua Pilersuisup niuertarfii Alluitsupaani Narsarmiinut tigeraasissagami. Ullunilumi makkunani paarnat kigutaarnallu kusatseruttorsimapput. Uagut aamma misileraasaratta tamakkuliorluta siulertigilertigileralugit mamalaaliaralusi. Mamaqqaat. Narsarmiarmiit Alluitsupaamiullu kisimik eqqarsaatigineqanngillat, nunaqarfiit taakkua marluk eqqaamiui paarnanik kigutaarnanillu aamma tunisaqarluassasut neriuutigineqarpoq. Tassa neriuqaagut, nunaqarfinni angalagaat kaajallaat taamatut tusarniaagat innuttaasunut. Tamani tigilluarneqarpoq nunaqarfimmiit tamarmik tigilluarpaat ingammik paamaqarluarluni kigutaarnaqarfiilluartartuni. Piffissanngorpoq maannakkut nuniaffissarput. Paarulinnginnerani piumanerusaqaarput. Maannakkut ima iligami pujortaqqalunnili sialivillu pillugit. Paarulinnginnerani katersuipallartariaqarpugut. Paarnat kiilumut 45 koruuneqartinneqassapput, kigutaarnat kiilumut 50 koruunit. Narsarmiini oktoberip 9-ata tungaanut, Alluitsupaanilu oktoberip 15-iata tungaanut Pilersuisup pisiniarfiinut tuniniarneqarsinnaapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. DMI-miit silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.